Amalungu omkhosi weli akhunjuziwe ukuba agcine umthetho wendlela yokusebenza kwawo kwaye angazivumeli iimeko ezibonyusela ngezibilini. Amajoni atyalelwe ukuncedisa ekumiliseni imiqathango yokumiswa ngxi kweentshukumo. Kumngcelelo wandulela olunye usuku lokungena ezitalatweni nokufundwa komqulo olawula ukuziphatha xa kujongwene noqhankqalazo ngamagosa aphezulu. Amanye amajoni ajamelene nezityholo zokuba ngqwabalala kubahlali. Oko kulandela imifanekiso eshicilelweyo ze yathi ndi kumaqonga ezonxibelelwano nalapho ebonwe esebenzisa indlela eziqatha zoluleko kubahlali abophula imiqathango elawula ukumiswa ngxi kweentshukumo kwilizwe ngokubanzi ngelokunqanda ubhubhane wecorona. The word that I'm leaving you with today is, this is not a business as usual. I want you to adjust. Adjust in terms of your reaction, in terms of your volunteerism, in terms of your conduct of your duty. Amajoni ancanyiwe ngokuzinikezela kwawo ngexesha lokumiswa ngxi kweentshukumo, kodwa akwayaliwe ukuba angonyukelwa zizibilini kwiimeko ezithile.